Croeso i fideo ar bondio adeiledd a phriodweddau. Cyn i ni dechrau, dylwn ni diffinio'r geiriau yma. Bondio yw cysylltiad rhwng atomau neu ionau, a mae yna 3 fath: Ionic, Covalent neu fetelig. Mae bondio Ionic yn digwydd rhwng metel ac anfetel. O'r 3 math o bondio, fyddaw 4 math o adeiledd: Ionic, Covalent molecular syml, Covalent enfawr, metelig. Enghreifftiau o briodweddau yw berwbwynt, adweithaf, os mae'n hydryn neu os mae'n dargludo trydan neu wres. Gad ni dechrau gyda bondio Ionic. Mae ion yn gronynyn gyda gwefr. Ar y tabl cyfnodol mae yna 2 rhif. Y rhif ar y top yw'r mas atomig cymharol, a'r rhif ar y gwaelod yw'r rhif atomig. Y rhif atomig sy'n bwysig i ni ar gyfer bondio Ionic. Y rhif atomig yw nifer yr electronau cyn adweithio. Mae atomau yn adweithio er mwyn cael plisgyn allanol llawn, a byddent yn dilyn y llwybr sy'n golygu bod cynlleied a phosib o electronau'n symud. Hynny yw, bydd lithium wastad yn colli 1 electron a byth yn ennill 7. Cyn adweithio, roedd 3 proton a 3 electron gan lithium, ond nawr mae yna 3 proton a 2 electron. Oherwydd mae yna mwy o wefrau positif na wefrau negatif, mae gan lithium gwefr positif nawr. Mae'r gwefr yn +1 oherwydd mae lithium wedi colli 1 electron. Does dim ots beth yw'r elfen, mae'n cymryd y llwybr byraf i cael plisgyn allanol llawn. Mae aluminium yn colli 3, ddim yn ennill 5. Ar ôl colli 3 electron, mae ganddo gwefr o 3+. Mae magnesium yn colli 2 electron. Ar ôl colli 2 electron, mae ganddo gwefr o 2+. Mae metelau yn colli electronau pan maen nhw'n adweithio. Mae ocsigen yn anfetel. Pan mae ocsigen yn adweithio, mae'n ennill 2 electron. Oherwydd mae electronau yn negyddol, ar ôl adweithio, mae gan ocsigen wefr o 2-. Yn aml, bydd cwestiwn yn gofyn i chi llunio neu disgrifio y bondio sy'n digwydd rhwng 2 elfen. Enghraifft, rhwng magnesium, sydd efo 12 electron, a rhwng ocsigen, sydd efo 8. Pam yn llunio atomau, cofiwch dechrau yn y canol a gweithiwch eich ffordd mas. Mae'r plisgyn cyntaf yn dal 2 electron, a pob plisgyn arall yn dal hyd at 8, nes i chi rhedeg mas o electronau. Mae'n arferol i llunio 1 atom efo croesau ac 1 efo dots. Edrychwch ar yr atomau 1 ar y tro. Does dim ots beth maen nhw'n adweithio gyda, byd nhw wastad yn adweithio yn yr un ffordd. Mae ocsigen yn ennill 2 electron i ffurfio ion gyda gwefr o -2. Mae magnesium yn colli 2 electron i ffurfio ion gyda gwefr o +2. I dangos yr ionau ar ôl adweithio, dylech chi defnyddio cromfachau sgwâr a cofiwch dangos y gwefrau. Dyma'r ionau ar ôl adweithio. Oherwydd mae gwefrau dirgroes yn atynnu ei gilydd, mae cyfansoddion Ionic yn ffurfio dellten Ionic enfawr. Mae'r patrwm yma yn ailadrodd mewn 3 dimensiwn ac yn ffurfio crisialau. Mae angen llawer o egni i wahanu'r ionau positif a negatif. Oherwydd hyn, mae gan cyfansoddion Ionic ymdoddbwyntiau a berwbwyntiau uchel. Mae cyfansoddion Ionic dim yn dargludo trydan oherwydd mae'r ionau wedi dal yn dyn yn eu lle. Pan mae wedi hydoddi neu ymdoddi, mae'r ionau yn rhif i symud, felly mae'n dargludo trydan. Oherwydd mae gwefrau dirgroes yn atynnu, mae'r ionau positif yn symud i'r cathod a'r ionau negyddol yn symud i'r anod. Panic! Positif yw'r anod a negyddol yw'r cathod. Bond covalent nesaf, sef par o electronau sy'n cael eu rhannu. Dyma'r fath o bond sy'n ffurfio rhwng anfetelau. Cyfansoddion covalent moleculaidd syml. Gyda hwn, rydyn ni ddim ond yn llunio electronau allanol. Mae'r nifer o electronau yn y plisgyn allanol yr un peth â'r rhif y grŵp.
Mae bondiau covalent yn ffurfio mwyn cael plisgyn allanol llawn. Mae hydrogen angen 2 am plisgyn allanol llawn, ac mae pob anfetel arall byddwch yn dod ar draws y cwestiynau yma angen 8. Gallwch chi cael cwestiwn fel hwn. Ychwanegwch yr electronau i dangos y bondio mewn ammonia, NH3. Dwi wedi ffurfio croes am yr hydrogen a dot am electronau y nitrogen. Mae hydrogen dim ond yn gallu ffurfio un bond covalent. Oherwydd mae nitrogen mewn grŵp 5, mae gan nitrogen 5 electron yn y plisgyn allanol. Hyd yn hyn, dwi ddim ond wedi llunio 3. Nawr mae gan nitrogen 5 electron ei hun. Mae gan pob hydrogen 2 electron, felly mae ganddyn nhw plisgyn allanol llawn, a mae gan nitrogen 8 electron, felly mae ganddo e plisgyn allanol llawn hefyd. Dyma moleciwl o ddŵr. Mae cyfansoddion covalent moleculaidd syml fel arfer yn hylifau neu nwyon ar tymheredd ystafell. Os mae cyfansoddyn neu elfen yn nwy neu hylif ar tymheredd ystafell, siŵr o fod cyfansoddyn covalent moleculaidd syml yw e. Mae bondiau covalent yn cryf, ond mae'r bondiau rhyng moleciwlau yn gwan. Y peth pwysig i deall am rhain yw eu bod nhw efo ymdoddbwyntiau berwbwyntiau isel oherwydd mae yna bondiau rhyngfoleciwlaidd gwan sydd ddim yn cymryd llawer o egni i'w dorri. Mae yna math arall o adeiledd covalent, sef covalent enfawr. Y 2 enghraifft o hyn ydych chi mwyaf tebygol o weld yw graffit a diamant. Mewn yr adeiledd yma, mae yna llawer iawn o bondiau covalent, ac mwyn ymdoddi yr adeiledd, mae'n rhaid torri llawer iawn o bondiau covalent cryf. Oherwydd hyn, mae gan pethau gyda adeiledd covalent enfawr ymdoddbwyntiau uchel iawn. Mae graffit a diamant wedi wneud o carbon. Mewn graffit mae pob carbon yn ffurfio 3 bond covalent. Rhwng y haenau mae yna bondiau rhyngfoleciwlaidd gwan, a felly maen nhw'n gallu llithro dros ei gilydd. Oherwydd hyn, yn posib ei defnyddio fe mewn pensiliau ac fel uriad. Mae gan carbon 4 electron o plisgyn allanol, ond dim ond 3 sy'n cael ei defnyddio mewn bondiau covalent mewn graffit. Oherwydd hyn, mae electron sydd wedi dadleoli gan graffit sy'n gallu teithio rhwng y haenau. Mae'r electron hyn yn cario gwefr, ac felly mae graffit yn gallu dargludo trydan. Mewn diamant, mae pob atom carbon wedi ei gysylltu â 4 atom carbon arall. Oherwydd hyn, mae diamant yn caled iawn. Mae diamant a graffit yn enghraifft o allotropau o carbon. Mae allotropau wedi gwneud o'r un elfen ond mewn adeiledd gwahanol. Mae un haen o graffit yn cael ei galw'n graphen. Fel graffit, mae graphen yn gallu dargludo trydan. Mae'n adeiledd 2 dimensiwn, dim ond un haen o atomau, ac yn gryf iawn am ei maint. Mae ffwlwrinau yn cynnwys pethau fel nanodubiau, sy'n gallu cael ei defnyddio i cryfhau bethau, ac hefyd yn dargludo trydan, oherwydd fel mewn graffit a graffin, mae'r carbon ddim ond yn ffurfio 3 bond covalent, felly mae yna electron wedi ei dadleoli. Y math olaf o adeiledd yw metelig. Yn yr adeiledd yma, mae yna môr o electronau wedi ei dadleoli o gwmpas dellten o ionau positif. Mae'r electronau sydd wedi dadleoli yn gallu symud trwy'r holl adeiledd ac yn cario gwefr, felly mae metelau yn gallu dargludo trydan. Mae'r haenau o ionau positif yn gallu llithro dros ei gilydd. Oherwydd hyn, mae metelau yn hydryn. Ar gyfer deall rhifau fach iawn mewn gwyddoniaeth, mae'n rhaid dilyn tabl 3. Mae milimetr yn 1000 gwaith llai na metr. Mae micrometr yn miliwn gwaith llai na metr. Ac mae nanometr yn biliwn gwaith llai na metr. Mae gronynau'r nanoraddfa yn fach iawn. Mae ganddynt phriodweddau nad ydynt i'w gweld mewn swmp.
Enghraifft, mae nano arian yn lladd bacteria. Mae hwn yn defnyddiol mewn diaroglyddion ac i ddiheintio cyflenwadau dŵr. Mae nano titanium dioxide yn atal golau uwchfeilot. Mae hwn yn defnyddiol mewn eli haul i atal llosg haul a chanser y croen. Rhan olaf yr uned yw defnyddiau clefar. Enghraifft yw pigmentau thermocromig. Mae rhain yn newid tymheredd gyda lliw. Mae hwn yn defnyddiol mewn mygiau sy'n newid lliw gyda tymheredd neu mewn thermomedrau talcen. Mae pigmentau photocromig yn newid lliw gyda golau. Mae hwn yn defnyddiol mewn lensau photocromig i sbectolau sy'n tywyllu mewn golau uwchfeilot. Mae polymer sy'n cofio siâp yn mynd nôl i ei siâp wreiddiol wrth gael ei rysogi. Mae hwn yn defnyddiol mewn helmedau, athariannau ceg, bwmperi ceir, unrhyw beth mae art o plastig sy'n gorfod mynd nôl i ei siâp gwreiddiol wrth cael ei grysogi. Yn yr un modd, mae aloi sy'n cofio siâp yn mynd nôl i ei siâp gwreiddiol wrth cael ei grysogi. Mae aloi yn cymysgedd o fetelau. Enghraifft, mae nitinol wedi gwneud mas o nickel a titanium. Eto, mae hwn yn defnyddiol mewn cyrff ceir. Os mae'r car yn cael bwmp bach, gallwch rhoi dŵr boeth arno fe a fe'n mynd nôl i ei siâp gwreiddiol. Mae hefyd yn defnyddiol mewn platiau llawfeddygol i uno esgyrn sydd wedi cael ei torri. Wrth i'r corff cynhesu aloi, mae'n rhoi mwy o dyniant na fflatiau arferol. Yr un olaf yw hydrogeliau. Mae rhain yn gallu amsugno hyd at 1000 gwaith eu cyfaint o dŵr. Maen nhw hefyd yn gallu rhyddhau'r dŵr yma pan mae'r amodau'n iawn. Maen nhw'n defnyddiol mewn cewinau ac i rhoi mewn prif i helpu gadw dŵr i blanhigion.